Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa pada hari ini sarahan kali ketiga dan saya nak guna bahasa Melayu. Jom kita mulakan sarahan dalam talian kali ketiga subjek SIMI Sejarah Indonesia Masa Islam dengan bersama-sama melafazkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sarahan dalam talian saya pada hari ini melalui Zoom meeting nak melanjutkan perbahasan yang dah saya dedahkan pada minggu lepas. Ya. Mungkin saran saya dalam 20-30 minit sahaja. Dan lepas tu pelajar kena baca secara persendirian dan kena bagi komen ringkas pun dihantar terus ke WhatsApp group selepas saya membagi sarahan. Oke, saya nak share screen PPT saya, PowerPoint saya pada hari ini. Oke. So pada hari ini saya nak mendedahkan satu perkara yang minggu lepas dah saya jelaskan, ya, yaitu bahawa khasnya dari mulakan kurun ke-13 Masehi hingga kurun ke-16 Masehi, Islam telah berkembang dan mensebar ke serata wilayah Indonesia sehingga wujud satu kuasa politik Islam yang dipanggil dengan kerajaan-kerajaan Islam ataupun kesultanan-kesultanan Islam yang wujud di serata rantau Nusantara ataupun Asia Tenggara. Pada hari ini saya nak fokus pada seperti minggu lepas saya dah dedahkan. Pertamanya macam mana sejarah Islam di Jawa, dan lepas tu macam mana sejarah Islam di Sumatera, dan macam mana sejarah Islam di Sulawesi Selatan. Sehingga kurun ke-18 Masehi, yaitu satu masa di mana hampir semua kerajaan-kerajaan Islam di rantau Nusantara ini nanti nak terhegemoni ataupun dikuasai sama ada terus maupun tak terus oleh satu kuasa besar barat yang di kawasan Nusantara Indonesia dipanggil PUC, ya, daripada syarikat dagang daripada milik Belanda. Ya. Oke, saya mulakan dengan macam mana sejarah Islam di Jawa. Seperti minggu lepas dan dah saya dedahkan dengan memetik pendapat Prof. Taufik Abdullah bahawa pola Islamisasi di Jawa ni macam bottom up. Jadi masyarakat pesisir di pantai utara Jawa mulanya menjadi Muslim dan lepas tu nanti pusat kuasa politik Islam menghala ke pedalaman sehingga menjadikan kuasa-kuasa politik Islam di pedalaman tu menengok ramai masyarakat di peringkat akar umbi yang menjadi Muslim, akhirnya mereka pun menerima Islam sebagai satu hakikat ataupun kuasa politik yang baru. Perkembangan Islam di Jawa tak boleh dilepaskan dari wujudnya satu, orang kata macam entrepot. Entrepot ini adalah satu bandar, satu pelabuhan di
pantai yang kemudian menjadi satu kuasa politik, yaitu Kesultanan Demak yang ada di Jawa Tengah, pantai utara Jawa Tengah. Demak adalah satu kesultanan Islam awal di Jawa yang pada masa itu kuasa politik besarnya masih wujud di Empire Majapahit. Jadi Demak adalah semacam satu pasal ataupun satu bawahan daripada Empire Majapahit. Itu bukanlah masalah sebab Empire Majapahit pun dia semacam memberi satu otonomi kepada banda-banda di pantai, dan banda-banda ini selalunya dipimpin oleh seorang Shah Banda yang mengurusi masalah-masalah ekonomi. Apa yang penting bagi sistem politik tradisional bahwa Shah Banda ataupun pasal-pasal itu taat setia dan tak berbelah bagi kepada kuasa di pusat adalah dua saja. Pertamanya, penguasa pasal ataupun Shah Banda itu kena membagi upeti. Upeti ini macam cukai, macam pajak ya, tahunan. Jadi bila satu pasal atau satu Shah Banda membagi upeti, bermaksud bahawa pasal ataupun Shah Banda itu taat setia atau memperakui kuasa pusat, iaitu Empire Majapahit. Jadi cukai, membayar pajak atau upeti itu adalah satu, tak setakat itu satu kewajiban ekonomi, tapi menunjukkan satu lambang, satu simbol daripada taat setia daerah kepada pusat. Ya. Jadi bila daerah nak membangkang, tak memperakui kuasa pusat, tak payahlah berperang. Cukuplah menghentikan membayar upeti atau membagi upeti. Itu menunjukkan satu tunjuk perasaan ataupun satu pembangkangan. Ya. Itu pentingnya upeti atau pentingnya pajak. Macam awak pun sekarang. Bila awak nak membangkang kepada Kerajaan Republik Indonesia, tak payahlah bayar cukai. Tak payahlah bayar pajak. Ya. Itu udah satu upaya pembangkangan. Tapi tentu risikonya adalah kita ditangkap polis, kan? kita dihukum, di penjara. Ya. Jadi itu upeti atau pajak atau dalam Islam pun sama ada zakat ke atau apa jizyah ke, ya, itu adalah satu bukti kukuh taat setia seseorang kepada kuasa pusat. Ya. Yang kedua, selain membagi upeti adalah dalam politik tradisional dipanggil sebagai audensi. Audensi ini seorang pasal ataupun Shah Bandar atau penguasa daerah, dia kena datang ke kerajaan di pusat untuk melakukan audensi. Audensi ini macam upacara, orang Indonesia kata stor muka. Stor muka, apa dia stor muka tu? Tengok wajah tu, bahwa dia datang menghadap kepada penguasa pusat untuk menunjukkan taat setia kepada kerajaan pusat. Jadi audensi atau menghadiri upacara yang dianjur oleh kerajaan pusat itu pun satu bentuk taat setia. Satu bentuk kepatuhan penguasa daerah kepada penguasa pusat. Macam kita sekarang pun macam upacara, kan? Upacara 17 Ogos atau upacara peringatan hari-hari nasional. Bila kita nak membangkang kepada kerajaan pusat, tak payah kita ikut upacara. Orang lain menghormat bendera, kita tak payah hormat. Itu sudah satu pembangkangan. Jadi bila kita tak mengikut upacara, itu pun satu bentuk pembangkangan kepada kerajaan atau penguasa pusat. Jadi dulu pun satu majlis audensi, satu majlis menghadiri upacara yang dianjur oleh kerajaan, itu adalah satu bukti kukuh taat setia seorang penguasa pasal atau penguasa Shah Bandar kepada kerajaan pusat. Jadi Demak
pada kurun ke-15 masih taat setia kepada penguasa pusat, yaitu Empire Majapahit yang berpusatkan di Trowulan di Jawa Timur ya. Nanti selepas Empire Majapahit menghadapi satu konflik dalaman atau perbalahan dalaman, apa yang dipanggil dengan Perang Paregreg, dan Raja kuat dan Mahapatih yang juga kuat di Empire Majapahit meninggal dunia, yaitu Raja Hayam Wuruk dan Mahapatih Gajah Mada, maka pasal-pasal ataupun sah bandar yang tadinya taat setia kepada Majapahit itu mulakan melepaskan diri. Mulakan tak membagi upti lagi, tak membayar upti lagi, dan tak menghadiri upacara yang dianjur oleh Empire Majapahit. Dengan demikian, pada kurun ke-16, Demak dah menjadi satu sah bandar pasal ataupun satu kerajaan baru yang independen, yang lepas daripada hegemoni dan kuasa politik Empire pusat, yaitu Majapahit. Hatta nanti Sultan Demak pun memandangkan Empire di pusat dah lemah, akhirnya ikut meruntuhkan pun Empire Majapahit. Sehingga Demak menjadi satu kuasa atau kerajaan Islam yang mula berkembang di Jawa, dan kuasanya mulakan memberi kesan, memberi pengaruh kepada sah bandar lain, pasal-pasal lain, dan entrepot yang lain macam Cirebon, lepas itu Banten. Ya. Jadi seperti kita maklum bahwa hubungan Demak dengan Cirebon dengan Banten adalah satu hubungan yang mesra dan rapat, memandangkan penguasa di Banten, penguasa di Cirebon adalah juga elit-elit penguasa daripada Kesultanan Demak. Seperti mana kita tahu bahwa penguasa daripada Cirebon nanti dipanggil sebagai Syekh Gunung Jati, adalah satu ulama yang memiliki hubungan rapat dengan Demak. Pun nanti penguasa Banten memiliki hubungan yang rapat dengan Demak. Sehingga kita mulakan munculnya satu kerajaan-kerajaan Islam di pantai utara di Jawa, dari mulakan Banten di barat, Cirebon, Demak, bahkan hingga ke hujung timur, Tuban, Surabaya, Gresik, dan seterusnya. Dan seperti mana kita maklum pun, Demak sebagai satu pusat kuasa Islam di Jawa, pada akhirnya pun mengalami satu apa yang kita panggil dengan konflik dalaman pun, perbalahan dalaman pun. Saya pikir salah satu masalah utama bagi kerajaan-kerajaan Islam di serata dunia, tak setakat di rantau Asia Tenggara ataupun di rantau Nusantara, adalah masalah apa yang dipanggil dengan masalah suksesi. Suksesi ini adalah satu pertukaran kepimpinan dari seorang sultan, dari seorang raja kepada pangeran, kepada putra mahkota. Bila putra mahkota itu adalah seorang lelaki yang cekap, yang ada keupayaan, dan dia adalah waris tunggal daripada sultan, daripada raja, maka tak ada masalah. Tapi yang menjadi masalah adalah bila waris putra mahkota itu tak setakat satu, tapi ada ramai putra-putra mahkota yang bersaing dan merasa ada hak untuk menggantikan ayahandanya. Itu yang terjadi satu perbalahan. Itu yang terjadi satu konflik politik dalaman dan menimbulkan satu perang suksesi. Ya. Konflik
suksesi memperebutkan satu kuasa politik. Dan ini berlaku tak setakat pada Kesultanan Demak, nanti pada kesultanan-kesultanan lain pun berlaku semacam itu. Dan Demak mengalami satu konflik dalaman, dan nanti pusat kuasa Islam yang baru nak menghala ke pedalaman, yaitu apa yang dipanggil nanti sebagai satu kesultanan Muslim yang Islam yang baru, tapi yang ada di pedalaman, yaitu satu kerajaan atau kesultanan Mataram Islam. Apa pasal kena dipanggil Mataram Islam? Sebab pada kurun sebelumnya, sampai ke kurun ke-9, 10, wujud pun satu kerajaan Mataram Hindu-Buddha di Jawa Tengah. Jadi untuk boleh membezakan antara masa Mataram Hindu-Buddha dengan Mataram Islam selepas Demak, maka kerajaan-kerajaan Mataram yang bercorak Muslim dipanggil sebagai satu kerajaan Mataram Islam. Dan kerajaan Mataram Islam ini nanti berkembang menjadi satu kerajaan yang besar, bahkan wujud pun hingga sekarang, walaupun dah berpecah-pecah pun menjadi 4 kesultanan sekarang, yang dipanggil dengan satu Kesultanan Yogyakarta, sekarang Kesultanan Surakarta, lepas itu ada Paku Alaman di Yogyakarta, dan ada Mangkunegaran di Surakarta. Itu adalah satu pecahan daripada kerajaan Mataram Islam yang besar. Mengapa berpecah? Balik semula kepada masalah suksesi, masalah pertukaran kuasa dari seorang sultan kepada puteri mahkota. Dan masa kerajaan Islam menjadi besar dan berkembang pada kurun ke-16, 17 Masehi, wujudlah satu cabaran baru, ya, yaitu dari kuasa politik berupa syarikat dagang daripada bangsa Belanda yang dipanggil POC, Pyrenees Oost-Indies Company, atau syarikat dagang Hindia Timur milik daripada kerajaan Belanda. POC sebaik saja berjaya memonopoli perdagangan rempah-rempah di Maluku, mulai menghala dan membangun satu pusat kuasa politik baru di Jawa. POC membina satu pelabuhan Jayakarta, dan nanti nak berkembang pelabuhan itu menjadi satu nama bandar yang besar hingga sekarang, dipanggil Batavia. Sekarang namanya Jakarta. Sebagai satu pusat kuasa politik dan ekonomi yang baru, tentu POC yang bertapak di Jayakarta, di Batavia, dan Jakarta sekarang adalah satu cabaran bagi Kesultanan Mataram Islam. Oleh itu, Sultan Mataram Islam pernah menaklukkan Jayakarta ataupun Batavia, apa yang dipanggil dengan satu serbuan daripada pasukan Sultan Agung daripada Mataram pada tahun 1628, 1629, 1630. Tapi usaha ini tidak berjaya. Tak setakat Sultan Agung, nanti kita nak tengok kesultanan lain di rantau Nusantara pun tidak berjaya menghadapani satu cabaran baru dari kuasa politik Barat, yaitu POC Belanda. Salah satu punca, salah satu faktor utama ketidakjayaan itu ialah kerana syarikat dagang milik Belanda ini adalah satu pertubuhan moden, satu organisasi moden yang ditadbir secara rasional dan diperlengkapi dengan satu persenjataan yang moden juga. Jadi dari segi pertubuhan, dari segi siasat strategi, dan dari sisi persenjataan, maka kuasa politik dan ekonomi syarikat Hindia Timur, syarikat dagang Hindia Timur Belanda ini memang adalah satu kekuatan moden yang boleh menewaskan satu kuasa yang masih ditadbir dengan cara-cara yang konvensional, dengan cara-cara yang tradisional.
macam Kesultanan Mataram dan kesultanan-kesultanan lain di rantau Asia Tenggara, hatta di serata dunia. Kita nak tengok nanti semua kesultanan-kesultanan, kerajaan-kerajaan Islam yang masih mentadbir urus kerajaannya dengan cara-cara tidak moden, dengan cara-cara yang konvensional, nak ditewaskan oleh kuasa Barat yang baru, yang bercorak moden. Sama ada dari segi ekonomi, sama ada dari segi persenjataan, ataupun dari segi strategi dan taktik moden. Itu yang berlaku dengan sejarah Islam di Jawa, dari mulakan Demak, Banten, Cirebon, hingga akhirnya menjadi satu kuasa Islam yang besar pada masa Mataram Islam. Seperti dah didedahkan pada minggu lepas mengenai tesisnya Prof. Dr. Taufik Abdullah, bahwa dengan pola bottom up ini, yang mana Islam dari mulakan daerah pantai utara Jawa sekarang menghala ke pedalaman, maka corak Islam di Jawa adalah satu Islam yang bergaya sinkretis. Sinkretis ini adalah satu perpaduan, satu percampuran antara nilai-nilai Islam dengan nilai-nilai budaya tempatan. Tentu budaya tempatan ini banyak yang mendapat kesan daripada budaya pra-Islam. Khasnya adalah satu budaya Hindu ataupun Buddha. Sehingga bila kita tengok mengenai Islam di Jawa, memang memiliki satu style, satu gaya yang berbeza dengan Islam di kawasan-kawasan yang lain. Bila kita tengok satu bukti kukuh mengenai proses sinkretisme di Jawa adalah boleh dikenal pasti dalam banyak aspek. Nama-nama orang Jawa contohnya. Nama-namanya walaupun dia seorang Muslim kekal menggunakan nama-nama pra-Islam, nama-nama Hindu Buddha. Kita tengok nama presiden-presiden Indonesia, Soekarno, Soeharto, Susilo, Joko Widodo, atau nama saya, Suwirta, itu nama-nama Hindu. Nama-nama Hindu, nama-nama bahasa Sanskrit. Tapi saya Muslim, presiden-presiden Indonesia Muslim. Ini satu bentuk sinkretisme bahwa antara nilai-nilai Islam dengan nilai-nilai budaya tempatan adalah bercampur dan menjadikan satu Islam yang khas Jawa, khas Sunda. Ya, itu satu konsekuensi dari satu proses persebaran Islam yang bercorak bottom up, seperti mana yang ditesiskan, diteorikan oleh Profesor Dr. Taufik Abdullah. Sehingga kita boleh menyatakan bahwa pada kurun ke-17 dan 18 Masehi, kerajaan-kerajaan Islam di Indonesia, termasuklah kerajaan Mataram Islam di Jawa, mula mendapat satu cabaran baru dan mendapat tantangan dan hegemoni baru dari kuasa Barat yang besar, yaitu Syarikat Dagang POC. Nanti POC lah yang juga berjaya memecah belah Kesultanan Mataram Islam, seperti saya dedahkan, menjadi 4. Ya. Jadi mulanya 2 melalui perjanjian Giyanti, ada satu Mataram Islam di Yogyakarta dan Mataram Islam di Surakarta. Di Yogyakarta dipanggil Kesultanan Yogyakarta, di Surakarta dipanggil Kasunanan Surakarta. Nanti 2 kerajaan Mataram Islam yang terpecah ini pun nak pecah semula menjadi masing-masing 2. Nanti di Yogyakarta ada Paku Alaman, di Surakarta pun ada Mangku Negaran. Ya. Macam di Cirebon pun ada Kasepuhan, Kanoman. Ya. Jadi itu adalah satu bukti kukuh bahwa kerajaan-kerajaan Islam di Jawa tak berjaya ya, mengedepankan satu cabaran dari kuasa politik dan ekonomi Barat, khasnya dari POC. Hatta Banten lagi teruk lagi. Ya. Banten nasibnya lagi teruk karena dimansuh
atau dihapuskan oleh kerajaan Belanda, ya, sehingga Banten hingga sekarang tak memiliki satu kesultanan, tak memiliki satu kerajaan. Jadi itu satu bukti kukuh bahwa kuasa-kuasa politik Islam di Jawa, dari mulakan Banten, Cirebon, Demak, Mataram Islam, tak berjaya mengedepankan satu cabaran yang kuat dari kuasa politik Barat. Khasnya adalah Syarikat Dagang milik Belanda yang dipanggil PUC. Sekarang macam mana sejarah Islam di Sumatera? Di Sumatera juga wujud kerajaan Islam seperti dah didedahkan pada minggu lepas. Wujud satu kerajaan Samudra Pasir dengan rajanya yang dipanggil Sultan Malik Al-Saleh. Tetapi perkembangan Samudra Pasir ini nampaknya nanti tidak seterusnya berjaya dan nak bertukar kepada satu kuasa politik baru, yaitu satu Kesultanan Aceh Darussalam yang berkembang pada kurun ke 15, 16 dan 17 Masehi. Aceh menjadi satu kesultanan Islam yang besar dan seperti dah didedahkan pada minggu lepas pun mengikut kepada pendapatnya Prof. Taufik Abdullah, inilah satu pola di mana antara penguasa dengan masyarakat di peringkat akar umbi menjadi Muslim yang kuat, sehingga gaya ataupun corak Islam di Aceh, di Sumatera berbeza dengan gaya dan corak di Jawa, seperti yang tadi saya dedahkan. Kesultanan Aceh, seperti mana kita tahu, memiliki seorang raja atau sultan yang terbilang, salah satu sultan yang terbilang. Bila di Mataram Islam ada Sultan Agung, maka di Kesultanan Aceh Darussalam adalah Sultan Iskandar Muda. Sultan Iskandar Muda adalah satu sultan Aceh yang terbilang memiliki kuasa politik yang besar, bahkan pengaruhnya hingga ke semenanjung Tanah Melayu. Jadi tak setakat di Sumatera, semenanjung Tanah Melayu hingga ke bagian barat Kalimantan. Sama seperti juga Kesultanan Islam di Jawa. Nanti Kesultanan Islam di Aceh, di Sumatera bagian utara ini nak mengalami satu konflik dalaman. Seperti mana sedia maklum bahwa dari Sultan Iskandar Muda nanti nak digantikan oleh Sultan Iskandar Sani, dan selepas Sultan Iskandar Sani maka sultan-sultan di Aceh mengalami satu perbalahan dalaman, konflik dalaman. Hatta pernah pun Sultan Kerajaan Aceh ditadbir ataupun diperintah oleh sultanah-sultanah atau raja-raja perempuan, sehingga nanti tak berjaya pun menghadapi satu tantangan baru dari kuasa politik Barat. Bila di Aceh tak setakat berdepan dengan PUC Belanda, sebelumnya pun Kesultanan Aceh kena berdepan dengan kuasa Barat bangsa Portugis yang menceroboh dan menguasai Kesultanan Malaka pada 1511. Sehingga Aceh harus berdepan dengan kuasa Barat Portugis dan akhirnya harus berdepan pun dengan kuasa politik Barat PUC Belanda. Sehingga nanti pada kurun ke-17, 18 Masehi pun serupa dengan Kesultanan Islam di Jawa, Kesultanan Aceh pun mulai redup, mulai tidak berjaya, dan mulai masuk satu kuasa politik Barat yang baru, yaitu PUC, dan nanti ditukar pun oleh satu kuasa politik Kerajaan Belanda. Seterusnya kita akhir sekali tengok macam mana sejarah Islam di Sulawesi Selatan. Seperti minggu lepas sudah didedahkan, Sulawesi Selatan adalah satu kawasan yang mengalami satu proses Islamisasi dengan pola top down, yaitu
Islam mulakan diterima oleh seorang raja dan ahli-ahli keluarganya, termasuk kerabat bangsawan. Lepas itu diikuti oleh masyarakat di peringkat akar undi. Bila kita tengok sejarah Islam di Sulawesi Selatan, nampaknya tidak boleh dilepaskan dari wujudnya satu dua kerajaan yang nanti nak berperikatan atau berkoalisi atau bergabung menjadi satu kerajaan besar, yaitu yang dipanggil dengan kerajaan Goa dan Talo. Jadi nanti Raja Goa dan Talo ini dia nak bersatu dan mewujudkan satu kerajaan Islam yang besar terbilang, yaitu kerajaan atau Kesultanan Makassar. Memandangkan pola Islamisasi di Makassar ini adalah top down, maka menjadi sangat menarik untuk dikupas, untuk disentuh macam mana raja pertama Islam di Makassar itu, raja pertama di Makassar itu dia menjadi seorang Muslim. Mengikut catatan sejarah Islam di Sulawesi Selatan, nampaknya raja pertama Makassar itu dia memiliki banyak pilihan, sama ada nak menjadi seorang Muslim ke atau nak menjadi seorang Kristen. Sebab seperti mana kita paham bahwa pada kurun ke-16-17 Masehi dah mulai berdatangan kuasa-kuasa politik Barat, sama ada bangsa Portugis ke, Spanyol ke, Belanda ke, di rantau Nusantara. Dan raja pertama Makassar ini dia menjemput padri daripada Kristen dan ulama daripada Islam untuk meyakinkan raja itu bahawa agama mana yang boleh memberi satu jawaban yang memuaskan bagi penguasa Makassar itu bersabit dengan konsep ketuhanan di satu segi dan keadilan di segi yang lain. Jadi masa padri daripada Kristen dan ulama daripada Islam itu dijemput ke istana raja, maka raja ni meminta kepada padri Kristen dan kepada ulama Islam itu untuk menjelaskan macam mana konsep keislaman dan hubung kaitnya dengan keadilan pada dua agama itu. Tentu padri daripada Kristen menjelaskan bahawa konsep ketuhanan dalam agama Kristen adalah satu konsep Trinity, konsep Trinitas, antara apa yang kita panggil dalam kepercayaan agama Kristen adalah Tuhan Bapa, Tuhan Anak, dan Roh Kudus, macam itu ya. Dan keadilan bagi agama Kristen juga sangat diutamakan. Dan tentu saja agama Kristen juga sangat menekankan satu konsep yang dipanggil dengan kasih sayang. Maka raja daripada Makassar itu menimbang-nimbang mengenai konsep ketuhanan dan hubung kaitnya dengan keadilan dalam agama Kristen. Lepas itu dijemput dan diminta untuk mendapatkan penjelasan daripada ulama Islam. Macam mana konsep ketuhanan di dalam Islam dan hubung kaitnya dengan keadilan. Ulama daripada Islam ini juga menjelaskan bahawa konsep ketuhanan di dalam Islam adalah tauhid. Tidak ada Tuhan selain Allah. Allah itu Maha Esa. Tidak ada Tuhan yang lain. Dan tentu saja Islam juga adalah satu agama yang sangat menekankan keadilan dan sangat menekankan kasih sayang.
Selepas mendapat penjelasan dari padri Kristen dan ulama Islam, penguasa daripada Makassar ini melakukan refleksi, melakukan perenungan. Ya. Dia mencoba menimbang-nimbang agama mana yang sebaiknya dianut dengan mendapat penjelasan konsep ketuhanan daripada padri Kristen dan konsep ketuhanan daripada ulama Islam dan hubung kaitnya dengan keadilan, dengan seorang raja yang adil. Akhirnya berasaskan kepada catatan sejarah di Sulawesi Selatan, raja di Makassar ini mulai tertarik dengan konsep ketuhanan dan konsep keadilan di dalam Islam. Dengan satu hujah mengikut catatan sejarah itu, konsep ketuhanan dan konsep keadilan dalam Islam lagi jelas. Memandangkan Tuhan itu esa, Tuhan itu satu, maka Tuhan nak bersikap adil kepada hamba-Nya. Dia tak mengambil berat kepada mana-mana pihak sebab konsep Tuhannya adalah esa. Sementara dalam agama Kristen, mengikut pendapat daripada raja di Makassar ini, mungkin dengan konsep Trinity, dengan konsep ada Tuhan Bapa, Tuhan Anak, maka Tuhan Bapa ni dia nak setakat memberi tumpuan keadilan dan kasih sayangnya kepada Tuhan Anaknya. Sehingga kurang memberi tumpuan keadilan kepada yang lain, lebih mengambil berat, lebih memberikan satu prioriti kepada Tuhan Anaknya. Sehingga atas dasar refleksi semacam itu, maka Raja Makassar ini mulai menjadi seorang Muslim yang mengikut pendapat Taufik Abdullah minggu lepas, memandangkan bersifat top down, maka Muslimnya seorang raja ini juga diikuti terus oleh kerabat diraja, oleh ahli-ahli keluarganya, oleh golongan menengah, dan oleh masyarakat di peringkat akar umbi. Dan dalam perkembangannya, kerajaan Islam di Makassar ini juga menjadi maju dan kita mengenal seorang sultan yang terbilang, yang besar, yaitu Sultan Hasanuddin. Sebagai satu sultan yang mampu menyebarkan juga agama Islam kepada kawasan-kawasan di Sulawesi Selatan yang lainnya. Dan serupa dengan Sultan Mataram Islam di Jawa ataupun Sultan Aceh Darussalam di Sumatera Utara, maka cabaran utama yang dihadapi oleh Kesultanan Makassar adalah dari kuasa barat, yaitu Syarikat Dagang PUC milik Belanda. Sehingga dalam sejarah Islam di Sulawesi Selatan, kita mengenal satu peristiwa yang dipanggil dengan Perang Makassar atau Perang Makassar, satu peperangan antara Sultan Hasanuddin daripada Makassar dengan kuasa politik barat, yaitu Syarikat Dagang PUC. Perang Makassar ini adalah satu perang yang sangat penting, dan seperti juga berlaku pada perang-perang yang lain, ini adalah satu wujud peperangan antara dua kuasa politik yang berbeza. Yang satu adalah satu pertubuhan, satu kuasa politik yang modern, milik PUC Belanda, dan satu lagi adalah satu kuasa politik yang masih konvensional, yang masih tradisional, yaitu Kesultanan Mataram. Sehingga dalam perang ini maka PUC berjaya dan Kesultanan Makassar tewas, sehingga wujudlah satu perjanjian Bungaya, satu perjanjian di mana Kesultanan Makassar mengiktiraf kuasa politik PUC di PUC Belanda di Sulawesi Selatan dan di kawasan Indonesia Timur. Jadi serupa nasibnya dengan Kesultanan Islam di Jawa, Kesultanan Aceh di Sumatera Utara, maka Kesultanan Makassar di Sulawesi Selatan pun pada kurun ke-17 dan 18 Masehi mulai dihegemoni oleh Syarikat Dagang Belanda yang dipanggil dengan PUC. Satu perkara lain yang perlu disentuh mengenai perkembangan Islam, sama ada di Jawa
di Sumatera maupun di Sulawesi Selatan adalah peranan seorang ulama sufi, seorang guru sufi yang amat kritikal, yang telah menjadikan Islam tersebar dan diterima tak setakat oleh golongan elit, termasuklah golongan masyarakat di peringkat angkar umbi. Kita nak melihat pada tiga kerajaan penting itu munculnya satu atau nama-nama ulama sufi yang terbilang. Di Jawa contohnya kita mengenal seorang ulama sufi yang terbilang yang mencoba melakukan satu usaha sinkretisme antara nilai-nilai Islam dengan budaya-budaya tempatan. Nama ulama sufi berkenaan adalah Ronggo Warsito. Ronggo Warsito adalah seorang ulama sufi yang terbilang pada masa Kesultanan Mataram Islam. Karya-karyanya dalam bahasa Jawa misalnya Syekh Wirid Hidayat Jati, kitab Wirid Hidayat Jati menunjukkan satu konsep dalam ajaran tasawuf, macam mana seorang penguasa ataupun seorang Muslim boleh menjadi manusia yang sempurna, yang dipanggil dengan sosok insan kamil. Satu ajaran yang diminati tak setakat oleh golongan elit di peringkat atas kerajaan, juga diminati oleh golongan masyarakat di peringkat akar umbi. Di kerajaan Aceh pun kita mengenal tokoh-tokoh ulama sufi terbilang macam Hamzah Pansuri, Samsudin As-Sumatrani, termasuklah ulama sufi yang lain. Ajaran Hamzah Pansuri yang terbilang misalnya adalah Wahdah al-Wujud, atau wujud yang satu antara Khalik dengan hambanya. Konsep Wahdah al-Wujud, Wahdatul Wujud adalah konsep yang universal, tak setakat ada di rantau Asia Tenggara. Sesungguhnya ini pun berkembang selepas Islam mengalami kejayaan, selepas period baginda Nabi dan para sahabat baginda Nabi. Sebab konsep Wahdatul Wujud atau Wahdah al-Wujud ini juga dikembangkan di Jawa, apa yang nanti dipanggil dalam bahasanya Ronggo Warsito dengan konsep manunggaling kaula lan Gusti. Ini adalah satu konsep yang serupa pun dengan Wahdah al-Wujud atau Wahdatul Wujud. Dan akhir sekali di Sulawesi Selatan pun kita nak mengenal pasti satu ulama sufi terbilang yang dipanggil dengan Syekh Yusuf Al-Makassari. Syekh Yusuf Al-Makassari adalah seorang ulama sufi yang terbilang. Ajarannya dipanggil dengan ajaran khas tasawuf daripada Syekh Yusuf Al-Makassari, yaitu satu ajaran Al-Halwati. Sebab seperti mana juga Hamzah Pansuri, Ronggo Warsito, ataupun ulama-ulama sufi terbilang lainnya, bahwa mengamalkan ajaran-ajaran tasawuf halnya khasnya dengan berzikir, bertahmid, bertahlil yang berterusan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka nak mendekatkan hambanya kepada Kholiknya, dan hambanya boleh mencapai satu tahapan insan kamil. Syekh Yusuf Al-Makassari seperti sedia maklum tak setakat menjadi seorang ulama terbilang di Sulawesi Selatan, dia pun nanti menjadi seorang ulama sufi terbilang pun di Banten, ikut membantu Sultan Ageng Tirtayasa dalam berdepan dengan kuasa Syarikat Dagang PUC, dan memandangkan peranannya yang amat kritikal, maka Syekh Yusuf Al-Makassari nanti nak ditangkap dan dibuang oleh PUC Belanda
pertamanya ke Ceylon, lepas itu ke Cape Town di Afrika Selatan, sehingga meninggalnya di Cape Town, Afrika Selatan. Sehingga masyarakat Afrika Selatan banyak yang menjadi Muslim ialah karena jasa daripada ulama sufi Syekh Yusuf Al-Makassari. Akhir sekali, walau bagaimanapun seperti yang saya tadi dedahkan, sama ada Kesultanan Mataram di Jawa, Kesultanan Aceh di Sumatera, maupun Kesultanan Makassar di Sulawesi Selatan, pada kurun ke-17-18 Masehi pun tak berjaya mengedepankan satu cabaran dari kuasa politik Barat yang lagi besar, yaitu kuasa dagang POC. Sehingga pada kurun 17-18 Masehi itu, kerajaan-kerajaan Islam di Jawa mengalami satu proses hegemoni ataupun penaklukan oleh POC Belanda, sama ada terus maupun tidak terus. Nanti ketika POC Belandanya bankrupt pada 1799 memasuki kurun ke-18 Masehi, maka kerajaan-kerajaan Islam di rantau Nusantara pun nak mengedepankan satu kuasa politik yang terus ditadbir oleh kerajaan Belanda, bukan lagi oleh syarikat dagang. Dan dengan demikian nanti pada kurun ke-19, umat Islam nak menghadapi satu cabaran baru dengan satu soalan kritikal, yaitu mengapa kuasa-kuasa politik Islam yang berpedomankan kepada Al-Quran dan As-Sunnah pada akhirnya boleh ditewaskan oleh kuasa politik baru yang tidak berasaskan kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Inilah satu punca ataupun satu faktor yang nanti pada kurun ke-19 nak memunculkan satu gerakan pembaharuan Islam di serata dunia. Tak setakat di rantau Nusantara, termasuklah di Timur Tengah dan di kawasan-kawasan lain, yaitu satu usaha macam mana masyarakat Muslim, termasuklah kerajaan-kerajaan Islam di serata dunia, boleh bangkit untuk menyahut cabaran daripada kuasa politik Barat yang lebih modern. Jadi gerakan pembaharuan Islam pada kurun ke-19 dan kurun ke-20 hingga sekarang sesungguhnya adalah satu gerakan pemikiran, gerakan politik, gerakan ekonomi, dan gerakan di semua bidang kehidupan untuk menyahut cabaran kuasa politik Barat yang lebih maju, yang lebih modern. Sehingga macam mana Islam nanti pun boleh menjadi satu kuasa politik yang lebih modern, yang standing dengan kuasa politik Barat. Walaupun hingga sekarang masih belum berjaya ya. Jadi hegemoni Barat masih kekal mengatasi kuasa-kuasa politik Islam di serata dunia yang dimulakan hegemoninya itu pada kurun ke-17, 18 hingga sekarang. Saya pikir sarahan kali ini dari saya adalah macam mana perkembangan Islam di Indonesia, khasnya di Jawa, di Sumatera, dan di Sulawesi dari kurun 13 hingga kurun ke-18 Masehi, ketika kerajaan-kerajaan Islam sama ada di Jawa, di Sumatera maupun di Sulawesi mulai terkooptasi atau terhegemoni oleh kuasa politik Barat yang lagi modern, yaitu Syarikat Dagang POC. Nanti memasuki kurun ke-19, ke-20 sehingga kurun ke-21 sekarang kita nak menyaksikan mungkin nanti pekan hadapan satu sarahan terakhir dari saya, macam mana gerakan pembaharuan Islam mulai wujud dan bangkit untuk menyahut cabaran daripada hegemoni kuasa Barat terhadap umat Islam di serata dunia, termasuk di rantau Asia Tenggara. Oke, saya dah lebih daripada 30 menit ya membagi sarahan. Dah 50 menit. Oke, mungkin tak ada pun sesi soal jawab sebab masanya terhad, dan saya nak bagi laluan kepada para pelajar. Sila membagi satu komen ringkas
dan dihantar terus ke WhatsApp grup bersabit dengan apa yang saya dedahkan dalam syarahan kali ketiga. Harap-harap boleh paham ya bahasa Melayu saya. So, bahasa Melayu ni serupa je dengan bahasa Indonesia kan. Asas daripada bahasa Indonesia ialah bahasa Melayu. Ya. Kena tengoklah filem Upin Ipin ya bila nak faham bahasa Melayu saya. Jadi apa pasal saya boleh cakap bahasa Melayu sebab saya kerap tengok filem Upin Ipin ya. Tapi okeylah ada 1-2 ayat yang tak faham, lama-lama pun faham. Macam cabaran. Cabaran ni tantangan ya. Berdepan ni berhadapan. Nanti tengoklah 1-2 ayat yang mungkin berbeza maksud, tapi secara bahasa Melayu standar ni serupa je dengan bahasa Indonesia standar ya. Bahasa Indonesia ni memandangkan ramai yang menggunakannya adalah bangsa Jawa dan bangsa Sunda, maka banyak ayat-ayat daripada bahasa Jawa, bahasa Sunda mewarnai bahasa Indonesia yang orang Melayu tak faham. Macam butuh bahasa Jawa, kowe butuh apa? Awak butuh apa? Jadi dalam bahasa Melayu butuh ni butuh ni diharamkan untuk diucapkan. Jadi beza maksud ya. Termasuklah banyak ayat-ayat pun dalam bahasa Jawa, dalam bahasa Sunda sehingga memiliki satu maksud yang berbeza dalam bahasa Melayu. Okey, itu saja syarahan saya kali ini. Jom kita akhiri dengan bersama-sama pun melafazkan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih. Ditunggu komen ringkasnya di WhatsApp group hingga pukul berapa ke? Tengoklah ya, mengikut jadual. Dan kepada semua pelajar, tajuk-tajuk untuk pembentangan dan untuk kertas kerja kena dihantar pada hari ini kan. Jadi melalui ketua kelas ya atau pentol dihantar tajuk-tajuk yang nak dibentang. Pembentangan nanti mulakan dalam syarahan kali kelima ya. Jadi pekan hadapan saya masih bagi syarahan, nanti pada syarahan kali kelima mulai pembentangan PPT PowerPointers oleh pelajar-pelajar, dan saya nanti nak bagi komen, bagi teguran, bagi cadangan supaya nanti masa membuat kertas kerja penuh pun lagi baik ya, dan kertas kerja nanti boleh dikumpulkan pada hujung semester ya. Saya fikir itu saja. Terima kasih dan insya-Allah jumpa semula pekan hadapan dengan syarahan hujung, syarahan terakhir kali keempat. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.